naglepas ti Nutrition Month, ni pangpangruna ken bida dagiti ubing ti bangged nga underweight wenno kurang ti timbang na. Nagduduma a klase ti putahe tinsagana dagiti barangay nutrition scholars para kadagiti nasorok talugasot ng ubing kaspaset ti feeding program. Makita natin itong mga batang ito para so ganun, pati ang parents nila baka naman picky eater sila or handa lang amo no anya iti right food choice nga mabalinda nga ited yan ti ubingda. So tayo po ang ginagawa natin, binibigyan natin sila ng choices. At dati sopas, poto with malunggay, siopaw, miki, veggie balls, pansit bihon, sabunganay balls, ken papaya pati ana idasar. Dagiti na isagana amakan ket nagserbi pay a kompetisyon, dagiti talupulo ket maysa a barangay ana bingay ti 10 a grupo. Kasapulan a dagiti potahe ket nasustansya amakan. So ti common nga feeding para tubing ma'am kasi adda po lahat aming nga nutrients ditan. Kasla ko may ti ipagbagada nga go, glow and grow nga maitad ka na gitubing pang ti piksada ti naldawaltaw. Iti datos ti Bangged Rural Health Unit, 8% wenno pakay batugan ti 369 ngubing ngagtawen ti nemabulan aging gaupat ti naamuan nga agkurang ti timbang na. May sa ditoyen ti anak ni Josephine, ngemyamanen na tabay-bayabayan isuna ti RHU. So anya gayam ti RHU kanya yung nangtulong tubing mo takbog normal di ko ano. Bakuna ma'am. Kun dagiyamot lang ibagbagada nga gatangan mi nga agas. Close monitoring. We closely monitor them in their barangays with the help of our healthcare workers nga naka-deploy DJ areas da. So kanayon da nga makita, kanayon da nga matimbang, kanayon da nga mabayabay kadagiti healthcare workers da. Tapno no kasta isuda ket maikat yan ti category iti undernourishment. Vitamins, we provide vitamins. Napay DJ aglalo DJ 6 to 59 tayo ay digiti exclusive breastfeeding and the complementary nga feeding may ited tayo kanyada. Agtutuloy met ti suporta ni Mayor Pope Cardenas seknan ti panangibabaw wenno panakaikat ti malnutrisyon iti ili. Sarindang na siya ti amin nga programa nga may kan iti allocation wenno budget. Tapno magunod tayo iti napintas nga salonat dagiti ubing. Saan lang makit nga DJ may kanti dati kanen importante ket adda ited nga kanen nga napnuan iti sustansya. Pasyente mayor nga iti umno a nutrisyon tubing ket mangitunda tinasalon at apanagbiag. Jessica Bureta, Balitang Solid North.